Дабайар уус. Аал уот кытыастар айылҕа тааһа тимир буолан уһаарыллар. Уран уус модун күүстээх илиитэ таптайар, уран өттө айар тутар. Ол түмүгэ күнүнэн сандаарар, айымньы күн сирин көрөр. Ньукулай Батаакап дабайар уус. Айбыта, туппута, ураннаабыта барыта сөҕүмэр дьикти уонна көрүөхтэн кэрэ. Николай Спиридонович Шишигин диэн хомус музейа уустар бары хос ааттаах буолуохтаах былыргы уустар бары хос ааттаахтарын хос аатталының диэн. Отон этии киллэрбитэ. Онотон уустар бары ылыммыттар, онтон мин өлбөҕөй сылдьан бараммын Андрей Иванович Кривошапкинтан ыйыппытым. Холобура хайдах буолуон өйүүгүн диye. Ону ол дабайар диэбит. Урунаннан аахтахха урунанна хоруйан биэрбитэ. Уонна уруна хоруга били уҥаттан хаҥас таҥнара ааҕыллар буолла. Онно ар, ай, ап диэн тыллартан таххыбыт ити тыл. Уонна бэйэтин прямой суолтата даҕаны куһаҕана суох дии санаабыппыт. Төрүттэрбиттэн буолла. Таайым Баһылай Аҕабыс Фомин диэн иэйэҕэ наһаа уус киһи барата, киһи барата убаастыыр киһитэ. Уустар убаастаналлар уоннаттан. Убайдарым, игиннэрим, хопкуоска уустарата Федор Алексеевич диэн Уонна ол эһэлэрим өттүнэн, ийэм өттүнэн удьуордаан уустар этэ. Айылҕалаах дьоннор бэйэлэрэ. Тонтон бэриллэр буоллах. Уонна уустанан ити уустары кытта игин холура кэпсэттэххэ бары маннык кыдьаанынан бэриллэр быһыылаах. Уон бэйэҥ талбаккын быһыылаах. Бэйэм буоллаҕынан уус үөрэҕэр өтө үөрэммэтэҕим. Бэйэм физик үөрэхтээхпин. Физика учууталабын. Университеты бүтэрэн бараммын алта сыл наукаҕа үлэлээбитим университекка. Ол дьоммун өтө хомус хомуһу оҥорорго үөрэммитим. Уонна хака хомуһун, алта хомуһу патеннаабытым. Ити тоҕуһуон, тоҕуһуон икки сылларга оччолорго буоллар авторское свидетельство диэн биэрэллэр этэ. Онтон олор кэлин патеҥҥа көспүттэрэ Россия киэнигэр. Онно иһин элбэхтик үлэлээммин хомустары, аан дойду хомустарын чинчийбитим. Москваҕа сыын диэн улахан библиотека баар. Онно сылдьаммын патентный пояс оҥороммун чэһин буҕайдыы үлэлээбитим. Үстүөрүйэ тыастаах хомустары уонна электроннай хомуска тиийэ оҥорбутум. Оннук кэмнэрдээхпин. Уран уус ойууһут, төлкөтүн түөрэҕэ түстэнэн олорбут. Ханаабыт ыратын, һыддьыбыт һыратын бар дьоҥҥо анаабыт. Барҕалаах барҕатын бу бүгүн айар үлэлэрэ көрдөрөллөр. Саха айдын диэн саха айар-тутар эйгэтин дьонун түмэ тардан тэриттэ кытта айбыт. Хака быһаҕа диэн хака эр киһитин баар суох ымыыта буоллаа дии. Ымыыта харысхала Москваҕа ити прорезтен журналга корреспондент интервью ылбытыгар онно кэпсээбитим хака быһаҕын туһунан. Хака быһах диэн осунан киһи бастакы доҕоро диэн дьоннор киһи бастакы доҕоро ыт диҥин дииллэр. Киһи бастаан киһи буоларыгар тугунан эрэ быспыт буолуохтаах, тугунан эрэ тэһэнньибит буолуохтаах. Ол таас эмтэккэйэ дуу, бронза кусуога дуу, ол иһин биир быһах этэ буолла. Онтон кэлин хайдан-хайдан бу маннык быһыыга таһаҕа тиийэн кэллэҕэ дии. Онуттан оҕо сылдьаммын наар дьоннорбун көрөммүн быһа окко сатыыр этим. Ити ас бөҕүм аттахтарын түптэ буруотугар онно бараммын ол тоһоҕону игин ол бэһэкэй тимири кытарда кытарда үгэн чоҕор таптайан наар таҥаспын уокка иһиэтэн иэбиттэн мөҕүллэр буоларым бу уол эмиэ уоту хаһан барда диэн. Оннук буолу оннуттан Уончалаах эрдэхпинэн таайым кыра быһычча оҥорон бэлэхтээбит. Быһахтаныахпын наһаа баҕарар этим бэйэм. Ону ылан кэлэн бараммын түүн устата иккитэ ойон тураммын уоту уматаммын быһахпын тэллэҕим анныттан хостоон көрөр этим. Арааһа онтон арааһа быһах кута иҥэн хаалбыт дуу диэн саныыбын. Уончалоох антон бэйэтэ ойон туран түүн хаан да уһуктубаппын буоллаҕа дии. Ким эрэ имнэммитин курдук обычно били оҕо уутугар аҥаарыйан сылдьар иһин буолар. Ол хайгах курдук ойон туран. Оннук дьиэбэ түгэннэр бааллар этэ. Дабайар уус саха быһаҕар ураты көрүүлээх, сыһыаннаах, сайыннарар сыаллаах. Дойду киинигэр Москваҕа ыытыллар Биилээх былыргыта уонна билиҥҥитэ диэн дойдулар икки ардыларынааҕы быыстапка 10 төгүллээх кыайыылааҕа. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Дарханын гранын хаһаайына 2010, 12-13 сыллардаахха лучший экспортер, онтон да атын ааҕан ситиллибэт ситиһиилэрдээх. Сыл аайы саха быһаҕын оҥорор уустар күрэстэрин тэрийэр үтүө үгэстээх. Бу күрэстэргэ кытаанах эттик физикатыгар сыһыаннаах учуонайдары кытыннарар. Уустарга аналлаах уһуйааннары тэрийэр. Айбыт быһахтарыттан биир уһулуччута бу норуот хас да мөлүйүөн сыаналаах диэн сыана быспыт. Изумрудунан, бриллианынан, айылҕа алмааһынан, кыһыл үрүҥ көмүстэринэн сыаналаах таастарынан бүрүммүт саха күндү быһаҕа. Былырыын оҥоһуллубута. Былырыын оҥоһуллан баран Арсенал диэн быыстапкаҕа бараары тексаан бохсоон диэбит курдук хитэрбиппит. Онно баран оттон художественнай быһахтарга бастакы миэстэни ылбыта. Оннуттан оҥоһуктуунан эттэххэ бэйэтэ киирэн кэлэр. Эптэ киһитэ бөтө бэйэтэ киһи үйэбэ ахтабакка ырыттаҕына хороҕор үйэттэн кэлэр дуу диэх курдук киһи анаталаан ылар. Оннуттан ол атын чаҕын эттэххэ киһи бу баччаһын аҕатыылыаҕын баччаһын алаах оҥоруохтаахпын үлүү турар буоллаҕынан ол үлэ буолбат. Оннук оҥордоххуна туох да табыллыбат. Бэйэтэ манна киирэн кэлбит киирэн кэлбит санаа өр баҕайы киһи төбөтүн иһигэр иитиллэр, киһигэр иитиллэр. Ону буһараҕын диэбит курдук ол кэнниттэн дьэ индьирийдэҕинэ, тобулуннаҕына илии нөҥүө таххара судургу буолар. Уран Уус саха хомуһун научнай өттүнэн чинчийэн, үөрэтэн, Российскай Федерация түөрт патенын ылбыта. Холобур, стерео хомус, электроннай хомус диэннэри. Саха атын симэҕин аныгы технологияны тутан сөргүттэ. Үрүҥ көмүстэн саха омук иһитин хомуһун биир кэлимин оҥордо. Хака Уопсайынан иһити-хомуоһа диэн чороона кытыйата бары барыта наһаа практичнай үйэ тухары тиийэн кэлбит иһит-хомуос гыммытыттан материалбыт буоллаҕа дии. Онно киһи хака тыына, культурата, өйө-санаата барыта мунньулла сылдьар. Ону мастан эрэ буолбакка, көмүс хака эмиэ көмүс иһиттээх буолуохтаах. Тоҕо көмүс чороонуох буолуохтааҕый? Көмүс чороонноох буолуохтаах, көмүс кытыалаах буолуохтаах диэн ити өйдөбүлтэн киирэн кэлбитэ уонна өл баҕайы эмиэ сылдьыбыта. Онтон араас оччоҕуна маны үөрэтэн, хайаан, бу ротационная вытяжка диэнинэн методынан тардаммыт оҥоробут. Хамаандалаахпын мин оҕотоҕун оҥорбоппун. Хас биирдии киһи ол тардар киһи туспа, ойуулуур киһи туспа, онон сүбэлэһэн хаманнык буолуохтаах диэн баран түмүн халайааччы курдук, ону диэбит курдук үлэлиибит. Коллективный үлэ уопсайынан. Дьахтары таҥарата табатын курдук химээбит омук суох быһыылаах мин көрөрбөр уонна ылгытын. Ылгыта бу оҥоһуктара бу тураллар холобура. Ылгыта уонна дьахтарын сахаларга дьахтар омугун ала дииллэр. Атын омукка эбэһээтэргэ барыахтаах диэн буолбатах, саха буолан бэйэтин омугун анала. Ол бэйэтин омугун саха дьахтара хайдах өйдөөх-санаалаах, туруктаах кэллэҕинэ ыччата эмиэ оннук буолар. Тэтэллэр буотта генетика быһыытынан өттүнчэ бырыһыан дьахтар өттүнэн барар диэн оҕо. Ол иһин ити арааһа эмээбит буолуохтаахтар дьахталларын. Аны ити эмэхтэр барыта харысхаллара. Ити илин кэбиһэрдэрэ, кэлин кэбиһэрдэрэ бу бастыҥаларын туоһа, бастыҥаларын күнэ, холобура күнэ сүүһүн ойбонун бүөлээх баһаҕас сирдэрин бүөлээх Бу итин бастыҥаларын туохтара чабырҕайдарын бүөлээх ытарҕала халбырҕастаах ытарҕала суоннар тиэрилэрин кыдьыыта бу көмөгөйүн бүөлээх Бу күнэ буоллаҕынан тугун солнечный сплетениетин кэлин кэбиһэрэ көхсүн хараҕын. Бөҕөҕө буоллаҕынан атын урдус илдьэ барбатын диэн, иэппэтин диэн ити куйах курдук илдьэр быһыылаах дии саныыбын. Дьэ уонна атын даҕаны туохтара тонкостара элбэхтэр. Бу ытык эргиир диэн. Бу хаманнык урууна спираль быһыытынан урууна хоруктаах нефрит таастан оҥоһуллубут ытык эргиири ытык эргиири туохтан Алтай истиэбиттэн булбуттар этэ. Ону Андрей Ивановичтаах кэлэннэр маннык оҥорон биэрэриҥ буоллар үрүҥ көмүстэр диэн көрдөспүттэрэ ону. Токкуйдаан бараммын ытык ытык эргиир буоллаҕынан ытык буоллаа диэн. Бу ытык курдук быһыылаабытым форматын. Түөрт харахтаах, аны ытыктан буоллаҕынан абааһы чаҕыйар диэн, били кыайан аахпакка хотторон баран баран албыта диэн үһүйээҥҥэ кэпсэтэр. Ол курдук формалаан оҥорбутум. Уонна эргиэрин быһыытынан ытык курдук. Уонна бу мантыкатын бу аҕыс кырыылаах эргэ курдук уонна үс үс дойду таһымын көрдөрөр курааһыннардаах уонна бу үөһэ өттүгэр иилээх үрүҥ көмүс манан үрүҥ көмүс иинэҥ көрдөххүнэ сырдык ыраас кэлэр барыта ыраастанар диэн эмиэ өйдөбүллэр бааллар онтон тутулук Онтон дьэ туохтаан иһиттэрэммин маннык оҥорбутум. Ону маннык холобура өһүлээн баран маннык быылаама маннык кэтэһэ диэххэ харысхал курдук. Уонна мантынан холобура точкаларгын массажтыаххын сөп диэбит курдук. Уонна буоллаҕынан бу хурук бу хурук өйдөбүлэ буоллаҕынан малыытыба сылдьар. Түҥ түҥ былыргы аҕа Аҕа тутук ыыт түмэһэр истэ Эрилигэр Харай иллээх ааһыаҕа диэн. Эрилигэр Харай диэн Адьарай диэн буолла. Владыка Нижнего мира. Маны эргиттэххинэн ол Адьарай иллээх ааһыаҕа диэн. Холобур, иллээх диэн оттон туга ис хоһооно киэҥ буолла диэн. Тыыппакка, хайаабакка, ийэ көстүйбэккэ диэбит курдук. Ону буоллаҕына, маны буолла маннык эргитиллэр. Үчүгэйдик эргийэр. Маннык эргийдэҕинэн мантровай эффект үөскүүр уонна били тула баар аураны, тугу салгыны, дьону-маны, дьон санаатын игин диэбит курдук ыраастыыр дииллэр этэ. Дабайар уус. Тимир ууһун эйгэтигэр өрө ыттар, дабайар. Хаха хатаабатаҕа суоҕун арыйар. Ыччат уустарыгар барҕарыы аартыгын тэлэйэр. Өбүгэлэрин этитиилэрин ылынан күн сиригэр үрүҥ көмүс ытыгын эргитэр. Берега Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова.